Inayo moyo wanga huu different zipia nao kuti ifu ambuye ife anatipasa moyo mozi ndiye inayo ni mafuta kuti na neso taona zachiti kwasho kushoka kuja naona kuti na neso ndi different ndisiane nanu banja mufuna mura sono niyo mugati simungakwanisa sakubisira ndiye mugati ngati mukwanisa nyumba ndalama zingati inayo pa budget yanga ndi 30,000 kwacha nyumba amene ndikufuna ine ndiye ndifusa papo nyumba imozi paja yangu pano papo nifuse muntu kunena kuti no anandionapo ine ndi pakati kapena ine ndi mimba avomera lomoza apa sasa ndikufuseni kodi pakati po pamaboya kokha pakati po pamaboya kokha ine ndikazipa sindekha mwana amene anatenga akuziwa kuti mwanayo ndi ndani chifukwa ine msakanga ndisokoneza mutu ya mamba kabe ndani yakale kuti ine sindikuchoka pano ngati mufuna kuti inu ndame muchoke pano ine ndili pano nabwera uzakhala ndi makata chani ndakhala ngati mukumva kutentha bambo mutuluka musika ine ndili pa window mwandifu ngati mundu amata kuzikwatira ngati mukumva kutentha musika mini basi ndili pa window mwandifu sindikuchoka inu ndame mutuluke nyuma mu inu ndame muchoka mundisiya ndikhamala ndigabwe muzikwatira noka mutoka ndinu mwapa nyumba mumutuluka mondini ine ndigabwe ndili pano banja lithe chani ati kusongola thako tanuko zimenezo ndipo ino ziko la pasi palazima yena moyo muno sabweresa mwayo hina wose wa mamuna ya akazi wone tukaganizira kuti kula me ndi satana Jezebel moyo wako wose sogolo lako lonse kubakhala phatakala chifo cha nzimayi amene Mungu amkhulukire chifukwa palazima ambiri amene sabweza phindu lililonse moyo mwa munthu ya mavuto basi akongolerenji nzimayi andikombosa ndakatulo yakale ndikongolerenji box oliona simasangalasa maliri kuwaliwali box lemene bwesa mavuto mtu kumabwalira akuyenda ndikongolerenji box oliona lyalilisa kumaliri waliwali ifoni hizo ziwezi kuchita muntu uja anandiimbira akundi ndikutumizira ndalama anachita kulena mwechi ndunji kuti ndikutumizira ndalama nepano ndikamuimbira apapa sikuteka mamessage iso sakutani sakubwera ine pa chikhalecho ndikudikira ndalamazo ndi apapa pangobwera kandege akakaka mwakaona mvuro lalikulu chikakhali chani chimene pangobwera kandege choncho iyi ndi operating system chifukwa mafoni awawa amayuza operating system ya Android ndi iyi imayuza version 12 ndikuti apanga expire ikuyeneka kupangisa update ndikuti mukuyeneka mulowe software ina iyi tikapangisa ndikuti amanga ndi mtawuni kuti akayakisi software amakumiza ku computer kuyika USB amadownloada software kupanga operating system wanyuwani ndikuti mukufunikira 13 ndikudownloada 13 ndi ntchito nikaziziwe zimene ziziwe sinangamwe tisimutifunira pakhopano tizipita tikapita ndi azikuvungira ndi koma kupita kumupita koma ndikufunsa kuti tayang'ana ni pamene uzikukhala bwanji pamene koko ndifuna ndalama twini madala yero ndikuyeneka kuyakisa software ya wanyuwaniyo koma ndozanga kuti ndipite mtawuni zichedwa simudikira mntu akwembirepo ineyo ndi nzanga ino akamkhala kunosipo ata kugwapanga izi mwina isanati 30 minutes zikhala zatheka unena zona zikho zatheka zitakutheka ingufunika kuyika software wanyuwaniyo ampangira pa kompyuta ndoti nitende nyimunge panopa isanati 30 minutes zikhala zatheka bora itati ngati ndalama yalipo ndikuti ndipita ndalama zingati angalicheke ndalama zingati mtawuni imo ndi momwe ingadule kumano momwe chuyo chifukwa ndi nzanga mizimu kuti ndizungule mizimu zichedwa ndipita kwa nzangayo ndoti sanati 30 minutes tokhala zatheka oyo ndikanyengedera 15,000 malo mwa 20 ndikapanga 15,000 ndikupaseni 15,000 ndikupaseni 15,000 chikwa ndikuifunatu
Banga ndikuze mupite nditi musakachede ko ndikufuna ndalamazo ndikudikirira munthu yo kena uno muzinena bwino musamuke bakhovana mucho yayi sizikugwirirana ana munafunikira umaona nuntange apa kuti upanga zafoni koma sizikugwirirana ndi iwe nkhani imene ndini 15,000 ndijani 5,000 apa 10,000 so imene ukwesera masi wetu 10 5,000 10 no 50 wende wakuba iwe wende wakuba takupita hatu ine siku Kolino mazuka bwanyi mtamu ndozobwera abusa kazukazo prophets sipona mene ungubutika mmechoka kwa sasoka ai nali kutoilet kunyumba chifumu kuilemekeza nyumba ya chifumu bazo zoipa zichoke kuteka koso ineso nangasi nimeka kwa matishu anga ndi kwini wanga ukoko kwa manthu ambiri mumatani mukumbatu unongira katundu ndipo mutemya yasuri mwana ya chidzadza kaya mwachangu ka chidzadza kaya mwachangu ka mwe ndikapangira zinguta kunjaiti mapampazi andatola sipano babo ifandi kuuze ne mukuchiona kuti chakachikuta ndiye iya ifandi kuuze ine ndikukumvera ni chisoni uniwe sifo ya chifukwa ibe pamaso pa mulungu inuyo mulibepo ndaliso chambira fani nene chimenecho chaka chikutani chikuta nthawi zambiri timanena zinthu zambiri chaka chikuta chaka chayamba ndapanga chati koma ine ndifandi kuuze chimodzimodzi ambiri inu nkhani yake iti ambiri inu mukutanthawi kwambiri ndi kuma toilet kudya mamawa masana mazulo ndisikalika ngati koma nzeru zonse zikumathira kuti ku toilet lero lometa kubana ndineyo zoti zaka zikuje miyezi salimwe masiku ochepa kuti chaka chite sitikona choncho yaji ndi chifukwa chache bofuna kulimbikira inu mukupita kuti ine nanuzo zikuthera ku toilet tamvera aditu ine ndikupita ku toilet koma sono ine monga munthu wa mulungu toilet yange masana ndino yafati kita tigwirizane amalemba mzandese nthawi ndikutose nthawi kuti bwanji nkhani imene ndikutose kuti chani kwewo abusa ngalilo zikamba za toilet zikamba za toilet mukuchokera konko mukuchokera ku toilet konko koma mene wanenepera mene ucha toilet omuje ndikapesapo uje ndikapesapo ambuye ndo abu nditaroba ndi so matibanji ndatopa ndichokera musika yapema msana ndauli yayi nakuuza ni paja kunena kuti inese ndifuna ndikhale ndekha ndione kuti moyo wanga ungaende bwanji ini kulibe manipesesati soje zimanena zikuna kuti yayi chikatere chikwati chata zimene zijazo even ambuye andiyankhula kuti musiyeni kapolo wa ambuye aende monga kapolo wa ambuye inesa amene nanene yamuti kuti ine ndili pano sindikuchoka mutachoke ndili ndipo tiyeni mukalongeze kalundu anu muzipita inu ndiye muchoka ine ndili pano muchoka ndili munakapo ndine ndilipo Jezebelo tamone Jezebelo kuda kukokola kumazunguza mutu litepo banjaro ndipo sabale akanaza kuti ni mthu wa mulungu ambiri kanibasati mulipase mazi pa apapa ndikupita kaye ndiaone nyumba yachifumu mwana wanga ngosa kutoka nyumba yachifumu ine ndo wa nyumba yachifumu yeniye mulibelesere manyuzi zikawerenga kumene kujako mazi musire ndikoko ndikamabwera pale ndilongeza tabu chifaka mpaka zinazo zozo ufa wanga matengawo ndiwo zimene matenga nditaka zipita nawo manifesto uchoka atu kukongola wera kwani kuyera ndi kwani chabu ndikukofa kwani kuyera ndi chifukwa angelo ndiwoyera wina alese ndiwoyera ine ndimacheza ndi anthu amene wawo Gani sana? Una gani? Ndio Gre. Ganili wachoka wangochoka kumene akufuna kukonzesa ucheni. Phone yanga. Vuno ndi jani?
basi no pakumabwera kandege kena kachiri pakona paponipo ndeimadii kakumabwera kandege kamene kaza kupangika ndito ndi basi zimakakabwera kameneko kweza kuti funija usalongosoka tu ndende nampasa kuti niwe apite akandikonzesere akakonzesere kwa zake msewu akuti choncho ndamachula zake kuti ati software kachani kati mena maziziwira yeye software chinacho ati chanika sine maziziwa ana IT ana matupini ife basi zichewa za masiku ano ndene kade sine maziziwa ndito ndene nampasa kuti akakonzesese 15,000 15,000 timati waitenga kuti akaifotokozese kwazi zake gani yayi akaipanga fix omwe atsiona musadandaule amene uchandi kumuziwa ndi nzanga gani mwana wa chilungamo kumumoti aikozakupirireni ya bwana we iteka sona bwana wako ine badala kasawaserwani nanu inu ndabambwanga asumvina nakasono gani ni chimwene wanga ile si size yako basi bomba zikoma kwambiri wapita kumene kundito chabwino je ine ndibwereraso akabwera ndiye kuti ndizabwera ndisamuone chifukwa lero lili kwenika lisalowe ndikumane naye ndamusowa chimvane ziwiri zitatu chabwino ndi nzanga amenoja mpezeni nditi foni maifuna sanga ndito akuluakulu ngati mafunika muzikhala ndi maiona ndito mkolokosani kwena kabwera mbuyo yanga indiye ndito afad matara zabwino zapawo yes ndiuchokera tipati unali pate ndena kukumana ndi big man penepo basi ndaifusa ndati gani ali kuti imene amanozuti ali panja nali panja mamenya ina yake basi wamani inuyo si munthu wamba inu si munthu wamba chani mani munthu wanu sikuti nchongokongolesera chabe ya komanso mani mmaganiza mwava ino mmaganiza ganiza mpaka nase 15 vini kuteka umaganiza za nyato uti chani kwenu uti chani munthu wanga usakhale ngati suziwa chani usakhale ngati suziwa kumene ndito ndichokatu madala ndilongoswa chini chonse ati chani za 40 nesa waomba madala nesa waomba madala 15 vini ndambo madala mesa nimakakusira tazi yankula pang'ono mesa tilipo mpaka uluku yankula ngati ndiloko bwana tazi yankula pang'ono komatu dili imene ase uzipanga zako ase dili imene iwe 7.5 ina 7.5 chani iwe zuku else ndingalula ndiyevomera kodi iwe zukuza ndiyevomera sisi kundikuza kwa ma skills ine ndikukuziwa ndakubereka ndakuyikira kumbuyo koma nanga zukuza chani ndiye 7.5 or else indingalule basi ndeukuizwa kale big man yako ndeukuizwa kale big man yako ndobwera tati ndiye zikalaba ifukoni mission si ukukuza ndingopangira uzipia usaineswa ndizipita tamam esa tax ndiko luyateka phone hiyo yateka kuchedwa ko inali kuti sinanga software download amwike mu computer amwike omu aipanga update kaona tachedu yateka niti ife tumanikanitu ndiko papa amaimba soka ndani kaya kwa chicho sichipo kubeka kuti mkwamwino apa ziko ngwambiri komabe zokuti musamuke nyimbamu mwene akutani kusamuka sikulinda sinta sikulinda sinta peza ndakusiyani phone sikuti ndasinta phone yo ndi ntchito yako kuti iwe mwana wako ne ukapanga zimenezi koma nyumbamo mutani ne ubwino wanga nozoonekano pa chipo ndakuzanikale tiye mwata ino ndakusiyani phone moti mungu yami
Não sei. Tá suave, tá suave. Não mundo vou como do. Sinto sidiri bwino. Ndesi ningasangayi niwe mukhantayo maona bumeli bafoni jani Yenu. Izo kumudo sondi jani. Inu sumu kusanga ifa jani. Akulu ndisiri bwino. Muzo Mudwala. Ai sikidwale. Ndiri bwino koma ndisiri bwino. Oh. Achipwa nyanda sasoka. Zimeli ndakaine jenke kumudwa. Tifuka jani. Mawa mawali aupita koti. Ndiye ndalama ifeyo tiketenga kuti. Kuti tikepe kuti kwakachanja mulando. Tifuka ngasiripeza ndalama akali munawo. Zakateni ali munini. Ndenzo muda ndo. Zimezo ndizo bwino. Inu ndoyamba ukhambeta. Achivomerezeni. Anthu ambiri ndi mbeta azimuna wali kundende. Ndeniwe mukhawayamba kukhambeta. Mudandola ja. Zimezo kamba ndiwe? Ino. Mali sodera nkhawayi. Zajani. Sikudandaulaso. Zajani. Kuma inu bambo jemma konda sasokacha. Chen. Sasoka jemma mkonda. Fuso nimenero. Sasukati nene mkonda. Komene sindu zozoti iyeyo. Amandikonda ndi muchona. Manimva. Chifukwa chomwe panga chija ndi chipongwe. Inatu nakhumudwa naye kwambiri. Kuti simba kantima. Ndipo mtima wanga suna masuke kuti ndikankhulukire sasoka. Ndemu ndisiye ine zomwe ndizipanga. Zizikhala zomwezo. Mununa zona. Ndiye amene ukayakha kunenda kwa zaka zingati akhale ndi chikonzero cha Mulungu basi nthawi izakwana kayazatuluka azatipeza pamene musembekeze kuti nzikhafunyiriri ndikukhumudwa akuti alupita ukhoti mwina ngacha 10 years akhole sizomwe amafuna ye ndei iniyo ndikanakhala yake zimenizwe niyo inimayembekezaja naneso ndizikhumudwa zikhanyinjira pika sima kumene kwaenda azibambo aja simu pangale kubwera nkhani iyi mugwankhola choti mwina nazona Nena kuzanikale tu musamani mbane ndini. Sasoka naita zondibowa. Okay, titenge kuti iyeyo sasoka zikanakhala kuti zonse zomwe amapanga zatheka akanavutika nda. Akanavutika nda ambuye atembenuza avutika ndiye. Shabu naye mwina bati singopemphera kuti poti December paja president amakhulukira anthu amundende mwina zakhaza chita nawo mayikhulukidwa kapena atu mwina amakhulukirira ali yes. Zingudadi. Mwina zakhulukira zingotengera zifunika bese basi. Damapemphera. Ndi kukhulukira nawo. Mwajunju. Mwadekhazi. Akudeka. Mwamanga kampu. Munyanyi. Kampu? Musakale rumukupanga zoti mugulise zikoli. Ziko lake liti. Rumwedi. Nanga wili bilikire nyumba mu. Koma mwaswera? Ndaswera kaini. Ndaswera. Ziko. Kutenthawa. Ndazona mwaswera? Ndaswera buno kaini. Maovolo lake amenewa. Bwanji. Ndangonena kuti utentha kumaovolo lake amenewa. Sudipi. Kimene ndi suti. Maganiza. Mese kuno ndi nabula makhanda amazambi usamasintha kubanje. Ndele ovulo. Sabo lake ndi imene. Yesu yampira. Mujagala kuti kumbwa masana kuna. Basi matamanga. Ndiyena apa ndimafuna ndipume. Ndiye ndimafuna kuti mpite muzipinda mwana ndifuna ndigone. Ugone pati? Ndimagona pati? Masana pano? Amunyanyi. Ujokera kuti? Ndikuti kothamanga. Ineyo ndikuti mupite zipinda mwanu mpite kumene kuti ndifuna ndipume. Usuta foje. Ndisufoje lija. Ino yamataba ndigona masana. Mama ndi muzibe ntsaka magani ngo nthawi zino mugone. Tamfuse. Tamfuse. Ndina bambo otani. Maganya ndundwe. Ntchito. Ntchito ndapeza kale ndipo ine ndi pa ntchito. Simuziwa? Ntchito yake. Undoba. Cha? Ntchito yake iji.
Udabada kuti kumana misa ndulu benchito. Tamakasaka ni ntchito zabwino zokhazikika. Kuzichepesa tu kuvala nyenyi kuzichepesa uku. Ntchito zomati ukamagwira chiu apolisa kugwira. Iye tangopita. Pita Ngati muzitenga muwasati azibamba uyacha. Kumenda zanotsa. Ngati muzitenga bwino niwe magani mubanga mukatuka kunjawo. Mwasati azana chali kundende yachi. Si unaliko kale. Ubwerera so wasatira chimwene akwenda achiphwanya. Kodi mwazolowera Wazolowera chali. Kukhala nokha ndikupinganire. Ine ndikupingani. Kaya zaka kuti. Ndikumandatu kumene soti muzinyadira Asiti kunyadira. Koma tikunena kuti mukasake ntchito ioneka yona kuti zona tamnyenya kupita ku ntchito. Osati ma business acho chitonchi mumangidwa nazo mwasati azibale yanu. Kodi inu ngati zikuvuta chifukwa pano iyi ndi ofesi yanga magona pati pano ngati zikuvuta tiyeni mukapange uje mukagawane zipinda muzikagona nonse awiriko ine titenge chipinda cha munthu umodzi zigona tifanine zosatheka sopano ineyo nanga mukukana bwanji kuyipinda kumene magona ndamunanga kunzigonaso nimo kwa mtano kugwira mnyanyi nanga paine pa territory yanga iyi mukukanika sikuchoka ndiye mpanga bwana sisteka zimene sisteka ine ndipo ndisingalowa ndiziki yako muzigona pano okay komatu imene mungaziwe mamuna nyumba muno ndasala ndine ndiye mukasala ndiye mukuoneka kuti mukukula mtima kwambiri kodi atazilipira nyumba indani kapena atazipereka makobiri kuchokera pa nthawi imene amuna anana mangidwa kumapita kusogolo kuseku ni ndani muli ndi kanthu mmapanga geni muli pa ntchito ndi mwanankhula ndi ntchito yako mesa ndilo mmona ukuzitama kuti wasalamu ndiye basi ndifuna ndigone kamachezanu athere pomwe aliyese kuchipinda kwake naninso ndili pa territory yanga ife pasilichoka ife silichoka tu pano simtani silichoka pano madipe zilicheza patoka mpangani zathu ndife silichoka pano Hello? Christopher? Ulipo iwe? Ay. Ase? Atimusembesa ndine ndikulipira nyumba muno umwata wakamba zoona atu mukuona bwanji kunena zoona sekulipira ndiye chipirira zibambo lefe kutandi pa ali gesi ali berenti ndizikagona wina nangati panga bwanji timulemekeze naye sumbali yake ili mukuona bwanji pamene kamene mukuonera chifukwa ndidiso atu mtendere saso amene isatisekerera atu mnyanyi wawo nditi tani Soba ukuma amene bwa. Iwe. Oza zemangirira atu. Kani yake? Aspringalira. Okay. On a serious note, ukuzoma uzweni? Wanne kwa kanwa kunamiza ndikuziwa ino. Kusima nikubire. Komwe kuli kwine ndikuziwa. Ndine wange bwanji. Tipange bwanji. Misho ndo mwana nena mwijatu. Ine ndikuziwa umene uli kwini, ndo ndi mundichova. Kuli ndikuziwa umene uli kwini. Okay, jabwe. Ndilibira nyumbayo. Ndio uzomubira. Okay, yamwanga bwa. Podi budi mulibira nyumba nebara bamuzoka lili kwacha. Azigwaso. Mwamziziwe. Nesa ndikajanga ndikugwa. Ndrama imwe nana ile mulibira nyumba ija. Kanga likayo jeberako. Ndi muzo kuli neni ngunena mungulibira mina miezi 3. Basti kana 5. Kuli mesa? Bwaje bwaje. Ndi basidu. Yeah. Kuli mwakamwaje. Ndipo nisani sokose swaka. Ikawa masokoso mwangu limba nangana kwa kai. Mesa. Darani. Tabwe. Utukiza misho simu kuna nefa ndio kala zivi sasa mezo. Okay, bwe ndilibira. Miezi 3.
Jawa ndiye. Sakani unama. Iwe. Kwini tu nava sokuti ali. Next on Mdyangu comedy series. Inene kwa makolo wanga nacho kako ndi 18 years. Kukaphunzira kusauka huko. Pena kugona ninjala ndio muntu makauti ukukula. Shoko. Mr. Shoko muntu wakulu kwambiri kosa mbawa. Maja mau. Komanda hapa mwazula mwana puli. Majana bara shoko msemu. Shabu kazi. Zina kuna Tracy ndipo nenda kulandira. Ndio kwanda ndi manja awiri Triza. Nempeza tu plan mpeza chimanga tipye tikangaisa kangaiwa uko ani beni ino njane makondo kupola ni sokala tupili mwana jaja kaenda kunsewa kwantu sangazi orole ni njala pina mbaki kumangolimba nayo basi kasi ya mazuru ne mubusa makonda kudya kupasa 5000 mukagule nyama ya mbuzi 4000 1000 yo mubwerese bali bezodu kukunyira pamuzi pano osamaya maso amabanja nokuwa pesa ndani ndine so pano date pange chonto kuninga muzi unene lumeno so ni uji munga pange teno lubena ni pala kuyendu kubera ko Wanje. Ya nonga siko mjanja ndo ko nifandika muzi sasa Eno wabengale. Ya kun case. Ne. Tena kura bakati. This Saturday on Times Exclusive. This country is worse today than in many munalipezera. Mugwirizana nazo kapena mutsotsana nazo. Then because of what's in context. Yes. Mafuna kuti context isadabwere. Timvane kapena titsotsane pamene. I for so the just say yes or no.